kadang juga pakai selang kayak gini ya. Tapi jangan ditiru ya bosku, untuk pemandian model pakai selang kayak gini jangan ditiru kalau burung Anda belum terbiasa ya bosku. Tapi kebanyakan burung saya itu untuk pemandian model kayak gini selang itu sudah terbiasa semua bosku. Karena memang perawatan saya itu nggak terlalu saya hati-hati bosku. Untuk burung cendet kalau terlalu dimanja itu biasanya malah mudah getak bosku, mudah getak ya. Pemandian kayak gini takut, ambil sorokannya takut, kayak gitu takut gitu bosku. Soalnya burung cendet itu tipikal burung getak bosku. Kalau dibiasakan dengan perawatan yang halus, yang hati-hati, nanti kedepannya itu juga getak bosku.